datang di Harimau Amphitheater. Dalam pertunjukan ini, Anda akan menyaksikan sepenggal kisah harimau yang pernah ada di Pulau Bali. Good morning everyone, welcome to Harimau Amphitheater. In this show, we will present to you the tale of the Bali Tiger. Dalam cerita Hindu Bali, harimau melambangkan karisma dan kekuatan Dewi Durga merupakan sakti dewa tua dengan kekuatan maha dahsyat yang mengendarai harimau. Kekuatan tersebut dipercaya untuk melindungi kebajikan dan menghancurkan kejahatan. Goddess Durga is seen riding the tiger, an indication that she possesses power and uses the power to protect virtue and destroy evil. Pada kebudayaan Bali, harimau memiliki kisah tersendiri yang ada di dalam dongeng, seperti yang Anda saksikan tadi. Pada pertunjukan ini, Anda akan menyaksikan keahlian dan sedikit cerita harimau di masa lalu. This is a story about our tigers, about their skills, their abilities, and their history. Let's get a better understanding and awareness of these big cats. Well, ladies and gentlemen, now please have a look to the left side of the stage to see the tiger in action. Hunting is the key to the tiger's survival. They prefer to hunt alone and by ambushes. Harimau bisa berlari hingga 60 km per jam, namun dalam jarak tempuh yang pendek, sehingga sulit bagi harimau untuk mengejar mangsa yang berlari cepat seperti rusa. Tigers are fast runners. They achieve short periods of 60 km per hour, but cannot chase fast prey like deer or long distances. Kaki belakang harimau lebih panjang dibandingkan kaki depannya. Dengan otot serta persendian mereka yang kuat, memungkinkan harimau mampu melompat sejauh 10 meter dalam sekali lompatan. Tiger's hind legs are longer than its front, which allow them to jump powerfully. So well developed are the muscles and ligaments that the tigers can jump some 10 meters in one leap. Harimau biasanya berburu pada sore hingga malam hari. Mangsa harimau bervariasi, mulai dari babi hutan, rusa, hingga primata. Tigers usually hunt in the late afternoon or at night for large prey like wild pigs, deer, sometimes monkeys, and even frogs. Setelah makan, harimau akan beristirahat selama beberapa hari, karena mereka hanya perlu berburu sekali dalam seminggu. After the tiger has eaten, they will rest for a few days, because tiger only have to hunt about once a week. Tigers have black stripes
which help them to camouflage in the wild. On the back of each tiger's ear is a distinct round white spot. When viewed from behind, they serve as false eyes, so that potential predators think that the tiger is watching them. Harimau atau disebut juga Panthera tigris adalah spesies kucing terbesar di dunia dengan berat mencapai 300 kg. Ukuran tubuh harimau jantan lebih besar dibandingkan harimau betina. Dengan tinggi harimau jantan mencapai hampir 3 meter. Dari hidung hingga ujung ekor. Everyone, do you know that the tigers can climb the trees? Sejak kecil, anak harimau sudah terbiasa memanjat pohon. Bahkan, mereka juga belajar berburu primata. Cakar melengkung pada kucing besar memudahkan mereka untuk membawa mangsanya dan memanjat pohon dengan posisi kepala di depan. Akan tetapi, harimau mengalami kesulitan saat menuruni pohon. Karena itu, mereka akan memilih merangkak mundur atau melompat langsung dari pohon. Tiger cubs readily climb trees and are known to chase monkeys up into the trees in an effort to catch food. However, it is difficult for the tigers to climb down the tree. Therefore, they either crawl backwards or jump down from the tree, making them look clumsy. Harimau adalah simbol kekuatan dan keindahan. Dari 9 jenis harimau, harimau Siberia adalah jenis yang terbesar. Tiger's habitat is generally in lush tropical jungle, but they have also adapted to a variety of environments, including White River. Harimau hidup di hutan rimba. Mereka mampu beradaptasi dengan air, bahkan terbiasa dengan sungai-sungai besar. Jika dibandingkan dengan kucing besar lainnya, harimau adalah perenang yang handal. Mereka tercatat mampu berenang sejauh 29 km. Dan dengan kemampuan berenangnya, diperkirakan harimau berenang dari Pulau Jawa ke Pulau Bali, melintasi Selat Bali yang lebarnya hanya 2,4 km. Tigers have been known to swim up to 29 kilometers. It was once thought that the tigers swam from Java to Bali, across the Bali Strait, which is only 2.4 kilometers wide, making it well within the swimming ability of the tiger. Villager settle near the river. Become competing for the same forest area. It makes the tigers lose their habitat and start to enter humans' area. Penduduk desa menetap di dekat sungai karena air adalah sumber kehidupan yang sangat penting. Di sinilah penduduk desa dan harimau berlomba untuk mendapatkan wilayah hutan yang sama. Hal ini menyebabkan harimau kehilangan habitatnya dan mulai memasuki wilayah penduduk. But sadly, tigers are still being hunted to extinction by poachers for their skin, bones, teeth,
and claws, which are highly valued in traditional medicine. Most importantly, that the tiger's parts are an effective remedy. Satwa ini langka dan penting bagi alam. Kita tidak dapat memburu mereka untuk tujuan kita sendiri. Kini saatnya bagi kita untuk lebih peduli demi menyelamatkan satwa ini dari kepunahan. Begitulah keyakinan penduduk desa terhadap kekuatan dan kesaktian Dewi Durga. Penduduk desa mulai menghormati dan hidup harmoni dengan harimau. But alas, it was too late. The only remaining symbol of the Balinese tiger is now the Barong Macan. Today, there are only around 400 wild tigers harimau Sumatera di alam liar. Beberapa jenis harimau telah punah, seperti harimau Jawa dan harimau Bali. It is possible that within the next 15 years, the tiger will disappear altogether. We cannot allow this to happen to these majestic and regal creatures. Taman Safari Indonesia berperan aktif dalam konservasi harimau. Kami berhasil mengelola program penyelamatan dan pelepasan harimau di Sumatera. Ada 8 harimau yang telah dilepas liarkan ke habitat aslinya sejak tahun 2008. Kami juga mengelola program pengembangbiakan dan bank sumber daya genetika harimau Sumatera yang bertaraf internasional. Kami terus bekerja sama dengan pemerintah untuk melawan perburuan dan perdagangan harimau. Dan masih banyak hal yang harus dilakukan untuk menyelamatkan makhluk-makhluk indah ini dari kepunahan. Sehingga generasi kita selanjutnya masih dapat melihat mereka di alam liar.
day. Thank you very much. Have a great day and bye. Kepada para pengunjung, setelah ini Anda dapat menyaksikan pertunjukan gajah di Kampung Gajah pada pukul 12 siang. Terima kasih.